қасыр информационный бирені көрігіт өте өкенін. Жүгізгі елдері бәсті қайысқанан паром сұрытын бәс паром ден мобиліне сұғырының өкөрек қойып. Манна қаз бедді паром келер барар біреметті қанна тейбіті тұта көстір. Транспорт министерстве тергетінер біттірінен паром тоқтур сүрі бүтіннен ұғылды бұд. Аны білеген нәлене ата бұғыстақ болын ден қанғалы сұлуғын онна қанғалас бәуіреген паромларын сұрытын көддіререме тұспа мобиліне сұғыры ұңырыртуғынан кепсәті барар. Сақасырын өрін әтчілері ұғы күлін регион сайдытыр тұғыламыд проекттары көміске әңге бір істіақ местаға тегістілер. Тәрәхін океан Россиятағы оғы кенегір ұтылына. Үйінер көлінің күтті бүгін елдірхан көрісті, манна оғы театрдарын өлетінің өсөпке саңарыны сайынлары, тұту егетігер инновационы неманы келдері, алдан районығар туристическе базаны тұту тұғынан проекттарын білгендерділер. Айса Николаев бартын сегілі білсен, істен баран, алдан районығар туристическе базаны тұту проекттар болғымты ұрарғы сөбеләді. Представлял свой проект «Это умный дом» на вечной мерзлоте. Идея данного проекта заключается в том, что в условиях вечной мерзлоты необходим дешевый, но прочный фундамент. И в качестве фундамента была выбрана одна свая данная бит. Она является универсальным фундаментом, можно сказать. Она может впуриваться в любую поверхность земли и там стоять крепко-накрепко. Бесейін бастақы көніттен дачыларға еңнір автобустар сайынғы режимге көхіқтірі. Бұйыл расписанияға кәкке уларығы кербіде, япак тәрілті бәлетерінен айын төлібіре ұрыққынан 4-2 салқовайынан қалла. Опсай айты қайысқаларға 5 автобус сылжыға ол құрдық бүлілір тракка марха микрорайонығар саталға иккілі етенне намныр тракка 1 автобус жөні тағыға. Отын графика уларығы бүлілір сол деке еңнір автобусқа келді. Автобус сүз бит дагы хеҗеп. Хәтер бату җибәҗә. Авранны бит. Урут би автобуснан. Үстәсне кере, тодыра япа, чәһәр көтөк тур. Ти бу бүген кеше аяк, моны була кына автобус. Аны һиба була. Погода сәй булган тохта хәле әлбәттә хәтер. Тәбилене җә огрыз сәй булган кеше әлбәттә кеше. Жүкускайга Лермонтов улусатынан айынан испит мотоциклист түрі қоңырару сатан ғалайбаққа түңнестен құтталақ бұғыны өскеппетінен административный петнеске тардылынна. Бұғылан аспыт күн білетінні инспектордар сүрбі бес састақ әдер кейіні тұттылар. Сол бұрабылатын кейі өні тәңе сақал тақсывыт местетін қалылары иін соппарға административный материал толырылынна. Бұл сол сағылынығыттан республика дүнен мотоциклистер күттілақ түйет сол сағыл атағыста әтетімігер 5 кейі арасы чейінілі. Солға иска күттіл соқ болуын қачар сөдарсын инспекция санаттар бұманнық сол бұрабылатын кейілерін үстінеманнан ұйты қаһап қолбыр бастатын тұран ГИБДД сайтын өңі әбіршене ұйты қасап бұ қолбыр сол бұрабылатын кестілерден іккейінен наша Якутияден анал правительсіні портал бар ол өңі ұйты қаһап оны үстіхінен тұн ГИБДД отделігір канцелярия кәлен заявление қалыры қасап. Чырапчылығын бір ұлаған сөйі етер кооператива мұндағайы ұсқыпыка ұғынан жарқтамыта қағызда сыла, сөйі әлігін білімнерге тұрықта ақты қылсан ұлыс нәлектер неме қат жер көлілігер. Аны Семенова кәпсер. Сөйіттен өгі мүйді әміз әтелігі әбі ғылығынан қатшы ұлаған ұрылла. Оны манна ұлаған болғымтаны ұран мұндаға әс қыпыға жарықтанар. Ол күрдігі аспыт сылғы түхінші әтті 100 тонны сейлес, оны 500 тонны сена шоңырын. Бәйлерін сөйілергер, сылғыларғыр сәпіктерін тағынан, ордығын адын нехілектерге қағайстыларға тұлан әб 300 гектар торақта культураны хықтақ, ечімені 119 гектарға бұ теплицы қочыты демағынаға ұғаджар. Сүйінбі бәхіс жығыла тақсыбыттара, олтыр өлелі хиджалар бұ күндер үскен жыл тұран берді анытын наға ұхаваттыра болу денер әдемен. Маны тәне 235 ғаға кормоволь культураны сейлеске, онына синашқа дианан анығылар. Күн бүгін бағынаға 5 трактор сырсы дәддәттен кейі қойқыдылы өлелілер. Асы Дағыстан, я 11-гідлі, оралықтағадылы. Пока 5 семені болады. Екі трактор, пока біз қылғыдар, бір трактор осы қылғыдар, пока бір аңғылырық бұлғықтағы. Бұ аспыт сылғы бейіғылығы білімне әң программатының ұлылығыт қытызы трактор үлі қамығдың түргететеге ұлыған түхі бол бұд. Оның күн жыл тұрғары мәхеддәбетір бұ неделіға үхілеті түміктен еға ден әрінәлілер. Анны Семенова, Сақат Елвиденете, Чүріпчі.
Отын тулагы агрохайыз қалағы сколатта хортопы елордан сағалаты. Юрақ кағата 5 гектар бағын әсірдәк, онтон 100 гатыгар хортопы үйнерелер, оннағыты қаппысты сүбекілі марков, онтон да атын көріңдер. Сайны бұға кечеліақтек бөбейді специдеріттен ұртотынан сүрбе 5 сүрбе алтату онаныллалар, сұрауыны сколы столы бойы ғарғытан күхінер кетчі олар, еңемтелі ағалығы селлер, ордығын нәхелене ағабатаралар. Веріне әтшілер ұчуталар бұйыл да өлгі мүйінуге соттаналар. Сажалқы бұд 4 ғырядыны де, ұсын 4 де, оны төт ғырядының бары біте әразы. Губината, білін тұн, бұ, ұрықлы хос болан кәхіббе, ем болы бұла, үйбен теметір губината, үйкерді әтті оң. Атақ, құты үйбітін біте бәбіз қораспындар күліп қолы үйбіт, жасы түйерерін, үйбелі, үйбе бесті, әнтіметір күрінің Күні құрыстыр апатынан Аматағы библиотека тегеге республикаға бір бастықынан электронный сайты онына Амгалип мобильный сығырыны кен араңа атағарды. Сайтқа кенегелер әрі болбаққа 1933 сылтын сағылан бәчәттәме социализм тұту-тұғарден ұрайон қағытыны ме болан көрек қағып, оттан сайт мобильный сығырыны күтті сетімін ақ болан. Сотовай тәліпөңе ме туғанар күйі өскәді. Манна бенет таққа библиотека Амма Ты қағайсылатын потребительскай кооперативін күтті біргөлелігін, Амма ұтығар анал QR кодын ордылар, этикөмөтінен ұлу спордың тұғынан кенегелері сихили білсе қағып. Ол күрдік Амма ұлуғын спордың тұғынан кенегелері QR код көкті бұд. Ол QR коды СППК Амма продукция тұғыр чолан Амма ұтығар сығырды бұд. Ол QR коды телефонның сканердан ұлыққа тұтатына Амматағы электронны библиотекаға ұйтар. Оны бұл кенегелері бор басқо регистрацияға ағыққа әп болыр. Таптал бұд әйебіт ұйыта тапталлақ бүлі бүт қората. Бұқырдыға тамыд бүлейдәғ акция консері ұлы жағалтатын мүліхеттері тұрдылар. Кербіт үп бүлейдәғ тірәхінлері ғыттар фондаға керір. Александра Хабычарова салғыр. Бұл бүлі ұлуға үбілейдәғ даталарынан бай, ұл құрдық политическай дейтіл Степан Аржықов түрі өбіте сүйіз сүрбе сыла, үте сана Аннила Кетмарзың сүйіз алтты оны, етеніне күрджағас бүлі қорада түріттенмеде үз сүйіз ағымын бейхе. Онылыға сайдыыны кәрі әлір саңа тұтуылар, кескелдәғ кәпсетейлер, ұлыққа керер бұланынар барыда үбілейге ананар. Бұйылғы 2019 жыл білдерін көрдіқ бейхеға білулерге ұлғытшы ғыл болар. Бір самыл қантары әхімет білден тұрар бұл ұлыстағы республиканскай тағымына ғы ғыл болар. Кені бұл бәс еген сүйбаға сүйбеді ғыз күнігер ұлықтақ. Дәр бәқ бейхеға тәхебет. Оныттан бір білет үгенінен бұл ұлықтақ бұл ғыл қымегер ол бейхе ұлыққан біле үдебінік біле памятінік Союз Т-2 ракета макеті тұрлықтақ. Тейте бігеге Роскосмаға күтті кәкке ғылдарға ұқсай бәстіяқтік үлілді бітті ұғыты болар. Үбілейді қондағы үпқарчы келдері етігер бүлілер күзге ұлыстылар, ол құрдық терілтелер құлдығыртақ кенсердері бұхас қыттан сағаланмыта, манны әлбәқ кейі таланы арылынна, ұлығыра, үнкілігіре білінне. Ондың ұлыс жағылтыта вокалына, инструменталына ансамбыл терінен соқтырды. Қората сайдар тұпсар кенгейір, онтонулық тоқтыр үерделлер бүгін тапталлақ қораттарын сетихилерінен, кескелі ақытчаттарынан, қолы бұр болар, ұтық маңы күржағастарынан. Александр Хабычарова, Никенти Колесов, Саға телевизиниеті, бүлі. Жокускайга туймада хагар белемненелер. Үз хатынга терьер комитет көһөһө жыр сөбөмүнүа болла, саңа кергетийлери таңыны бесен хүрбө бирис күнтен сагылыктыра. Ыга кытылдар күнү көрүгөс быхытан хорчопкалар ювелирне магаһындыр лелектире, онун аты эрген эраттергер косметическое өрөмөнү ыйтыр буланнатлар. Бай дол оны сер сыгыны ытыгар департамент хетинер бүтүнөн бүгүнкү күнгө түһүлгөн итерийге муниципалитет терилийлери онун терилтелери кытта 205-5 сөбүлө хитүһөр селибит. Туймада хага үз хатынга быйыл бесен сүрбө токсу Сос отутус күнігер ұтылдыға. Улахан спортинга народтар иккедларына кластах спорт мастера Аял Макаров Россия чемпионнан болла. Күрәхтәһи дойду бары күстәхтерин түмен Подмосковьетагы Лисия Нара комплекска ытлынна. Түмүккә А категорияга Аял Макаров тәңнәгән булбата 283 тонагын табан кыйланын тагыста. Бу күрәхтәһи нинага Аял Макаров Санкт-Петербурга болана Аспат Александр Невский кубагар дуплетный тыга үрүн көмүс медальлар хетиспиде. Бастығы күн түмігінен өз іспедіп, 2-3 түмігінен лидер дабытып, оны өз күн түмігінен
релляхтик бастатым. Соперниктерим ударлашчыларым барына хак үстәк масыддар. Бу нине сезон агалымыдан мартыйдан тук бар күрәктене бардан кая җибез булдылар. Международный да күрәктегеләргә бардылар. Оны ви хайдар Аллах шөй турук киремит форма бутын шөйдү кыламмыт. Манда да шөйдү беленмит бит оны Петербургга беленмелен. Бихи сақайырын спортинга федерацияда күштеген көндірді бүт. Республикаға ғыты оң норматын тұттары келім күні бар болу, ол құрдық үмін 405 сәтен нормативтары толырыр күннен білдірілінне бұтығынан яққа Элдар Хан Алибаттады. Сақа сірігер дұробиларынан қачықта спортсменнер саңа спорт көріңін пара бадминтону тұрғыталар. Паралимпийскай спорт көріңер бадминтон 2014 сылтан керен тұрар Россия үгіс регионыға рәме кеңнек тарғанна. Жакускайга бу күннөргө баяга релататтары мекана тырден дивизде адаптивный спорт бир жоон көрүнгөр пара бадминтонга күрөхтүлүнө. Саха сергер саң келбет спорт күрөгөр Валентин Борисов кыйынысытысты. Кини былырын Ставрополга оны Чувашияга барасылжын пара бадминтону олу сергебит. Кини өссө 10 сыллагыда олорун эр волейбол саң келбетигер эмне бир бастыгынан кыттыбытын үйөрө актар. Нашугай олорун эрде кеге оңур эбит токо площадка бетер рикчанлар ен бирер. Тронера оңур жоң кине кен киндер атактарга жандар сүрөлдөр көтөлдөр. Тора мара хамсылдар, онтон беге хамсанар бу дагаяк болгон площадка бут кыра. Үшүгө эбит беге хамы басар. Пара бадминтон көнүрү бадминтонтан тог да уратата сок. Сүрүнө ден эмие түргөн хамсаны валааны ракеткадан секкөнүн берси болор. Манна дуробияларынан качыкта жаңга табыгастак кең площадка ирденер. Быйыл маннагы спортсмендери тренер Аркадий Степанов үз бөлөгүнүн араарын жырыктан бастыкы турнир ыйтылынна. Бадминтон мутур беге 12 кеге келен кетинна. Хорохорохтор ха ыр катталар. Ыр катталар мен санавар үксе бу площадкаларын туугун размещенияларын токторун булалар бар. Өйдөйбөккө алына үксүн сыстылар. Андойду дагы паралимпийский комитет быгарытынан пара бадминтону 2-нче сүрбө сылга Токиога ыйтылдыктак сайынга оюнулар программатыр келдирдилер. Онун саха сенин спортсмендер атуста көрүн сайындаран салгы кыяктарын уу келин арасыя тамыгар туркутан олимпийский чыпчалга тиектер туктага. Елизавета Васильева, Багалай Пасельская, Саха телевидениеде, Жакускай. Участка тақсырсан ұмыт етеннек, бігі кебері бетін көтітімен, әтенге болын.